Ngangisasemncane kufika umbiko owafika ngencwadi eyayilotshwe ngomhluzi wegazi. Umfanekiso wakhona ubomvu gebhu, ngobuncane angizange ngiyiqhutshelwe. Ngayifunda ebusweni kwabadala sengibone impophoma yenyembezi. Kwabakhona okungibikelayo esabelweni senhlungu nakanye kwakuzindaba ezingezinhle ezibika ukwedlula kwendlovukazi engavundla esibelethweni sayo umama ongizalayo. Mama, ngangisasemncane usiyakwenda kwelingabonwa izwe ezweni labathuleyo. Kwaqala lapho ukucima kwezibani empilweni yami, kwathula cwaka endleleni yokuphila kwami. Ingasekho indlela, ngafunda lapho ukuthi indlela yokuphila uyicandelwa ngumzali. Ngaphandle kwakhe uyozula iphakade ebumnyameni, ngoba engekho oguqa ngedolo ethi Nkosi ngicelela umntanami ukukhanya. Ngangisasemncane. Ngangiyingane okhulu bengikhombisa amanxeba okushaywa lawokubhulwa ngembhulo. Kuthiwa kabagqibela amadibha, abanye bethi kabawaphande. Angibuzanga okuningi ngokwakusenzeka, ngethuswa yikubona amehlo omzali ephenduka imbawula uma ezama ukuchaza ngokwenzeka phezu kwenyama negazi, ekhombisa ukwephuka ekujuleni kwenhliziyo. Ngangisasemncane omama bethu bebonga inkosi ukuthi bona babe lenhlanhla yokujika emakhaya ukuzohlanganelana lemuli bengabaphilayo, ngoba iningi alijikanga sebeqede insuku ezixukwini abangaqanjwayo bezitika ngemvelo eligugu ecelwa ngeyohlanga esintwini, kepha bona bayihluthula ngodli kwabomvu igazi kwangabi indaba zalutho. Ngangisasemncane Nkosi, ngangisasemncane kukhulunywa kuphoselwana amagama ngomgwaqo wenkayi, wona awuthembisi ukuthi uyophela. Ngiyafunga uma uke waphela uyophelela endleleni, ngoba ngangisasemncane lo mgwaqo ungundaba mlonyeni. Ngangisasemncane, ngangiyingane ngingazi lutho, konke ngitshelwa ngivuma ngekhanda. Kuthiwa wawunganje ubulawayo, wawuhlotshiswe ngemiduli emihle lemgwaqo etshelelayo, uqhathi lubizodlula ngendlela, imisebenzi kuyithapushiye, abaholi beholela izisebenzi ngolwesihlanu. Umholo wakhona wakhiwe ngamabhodebhothi ngokulandelana kwawo, ungeke uqede mahlayana. Ngangisasemncane ngisizwa lezo ndaba. Ngangisasemncane ngitshelwa ngomfo kaNyongolo ubaba uMqabuko, kuthiwa wayekuthanda ukuthula waze wakulwela ukuthi kube khona ezweni. Lamhla sephefumulo kokugcina wayefisa ukuthula ezweni kungabi lobandlululo. Kuyacaca zamuka lomoya lezonhlanga, ngoba namhlanje kudla abanye, abanye izisu zizwakala ngemvokloklo. Vela ngephupho Mqabuko, elamaqhawe iphupho liyafezeka noma eselele ngomhlane. Mhlawumbe singakhotha isancapha, ngoba vele selisiye empondo zankomo ehlangothini lwabantu abakho. Bahamba ubuthaphuthaphu emalibeni mabeke bavusa amakhanda. Ngangisasemncane Nkosi, ngifunda ngesifiso samahlabezulu esingakafezeki. Ngangisasemncane kuthiwa kulihlazo ukuvuka ukhona, kepha namhlanje nsuku zasa bavuka bekhona abaseladombo. Bhala lapho mbongi yosizi lwabajabulileyo, bazibika futhi laba. Ngangisasemncane kuthiwa ukuthula kusenkonzweni, kepha ngizothula ngoba balembhalo yabo yokuzisekela emanyaleni. Ngangisasemncane Nkosi, ngangisasemncane ngibona umdeni uhamba ndawonye ukuyobuza kusiyazi, alisho ithambo umakhosi inkazatho imkhombobala ongenisa umkhokha. Namhlanje sebekhokhoba munye ngamunye, angithi sebekhokhelwa omakhosi, ayisekho eyesimbo. Ngangisasemncane. Ngumkhululi Nyathi, imbongi yosizi lwabajabulileyo.